Mejuah-juah man bandu kerina kam, teman-teman Mamre, i ja pe kam ringan. Berikut enggo ka sikapken kami catatan PA Mamrenta i bas minggu enda. Aku Pendeta Sinar Ganta Barus, bage pe ras Nora. Aku Pendeta Novi Kapinem. Mabai kita ku bas sermon PA Mamrenta, janah kam si enda denga ikut, ula lupa subscribe-ndu. Alu bage maka channel enda banci berkembang. Janah share man teman-temanta Mamre si deban. Dage mari kekelengen Tuhan sibenaken alu ngoge bahan PA-nta. Ester 9 ayat 22 seh 26 guna bimbingan Mamre 10 Agustus seh 16 Agustus. Temanta nginget ras ngergaken perjuangen. Ester 9 ayat 22 seh 26 kuogeken jenda nari, bagenda katana. Sabap i bas wari e me bangsa Jahudi pulah i bas musuh-musuhna nari. I bas bulan e me paksa ceda ate ras aru ate enggo salih jadi keriahen ras kesenangen. Erkiteken si e wari-wari e arus irayaken alu kerja man-man ras pesta-pesta, dingen mereken pangan sada nandangi si debanna ras man kalak musil. Dage perentah Mordekai iikutken bangsa Jahudi. E maka perayaan e enggo jadi kebiasaan tiap tahun. Haman, anak Hamedata, kesusuren Agag, musuh bangsa Jahudi e, enggo erbahan tikam tanduk si igelari Purim, guna netapken wari lako ngkernepken bangsa Jahudi. Isasapken Haman atena bangsa e. Tapi ijumpai Ester raja, e maka ipedarat raja perentah si tersurat. Erkiteken si e sura-sura Haman si jahat nandangi bangsa Jahudi ersimulih ngkenai ia. Ia ras anak-anakna si dilaki igantung i bas tiang gantungen. E me sebapna maka wari raya e igelari Purim, erdandanken surat Mordekai, bage pe erkiteken kerina si enggo jadi man bangsa Jahudi. Seh jenda bahan ogenta. Iya, jadi senina-senina Mamre tentu enggo sieteh ras-ras turi-turin kerna Ester, me bage. Jadi sejarahna ku pudi, sanga si ndai kam kalak Jahudi itaban ntah pe ibuang ku Babilon, bage lebe, ikuasai kalak Babilon. Janah kedungenna Persia reh naluken Babilon. Jadi kenca italuken kalak Persia Babilon, e maka banna sada undang-undang si mbaru. Kalak Jahudi si marenda enggo itaban i Babilon, banci mulih ku kutana. E peraturan raja Persia. Jadi e ipake kalak Jahudi kesempatan mulih. Saja piga-piga kalak si enggo erjabu ras kalak Persia i Susan, banci tetap je tading sebagai masyarakat minoritas. Bage. Jadi, Ester enda ras piga-piga kalak Jahudi si isingetken bas bahanta enda, e me kalak si tading ndai. Bage. Sieteh Ester e me anak angkat Mordekai. Situhuna turangna nge Mordekai enda, saja erkiteken Ester enda enggo lanai ernade la erbapa, turangna enda ngangkat ia jadi anakna, bage. Jadi Mordekai enda me enggo jadi bapa angkatna, bage. Mordekai e pimpinen kalak Jahudi si tading i negeri Persia enda. Bage sejarahna. Jadi gundari masuk kita ku bas bahanta enda. Jadi memang ya bage me kebiasaan kalak Jahudi ri. Adi kalak Jahudi da kam i ja pe ia tading, ban beluhna ia, meter kin datna posisi. E maka ula ateta mamang, adi kalak Jahudi la ra ngadi-ngadi ndatken peristiwa pembantaian. Terus ku masa Nazi. Erkiteken ia bage biakna. Kalak enda da kam kuat kal persaudaranna. Memang agama Jahudi me agama keluarga kin. Jadi ia asal enggo ipercayaken, miser ban. E maka pulung ia kerina bage. Pulung ia kerina bagi adina sibandingken Indonesia enda mirip-mirip kal kalak Jahudi ras kalak Tionghoa. Kalak Tionghoa i gia kan bage. Asal enggo ibere ia kesempaten, mis ia berhasil. Kalakna dominan. Enca je mis ia pulung. Da kam dia kuta-kutana ma Chinatown nina ka istilahna. Ia mis pulung-pulung ia je kerina, enggo ia je kerina bage. Buka usaha pe ia, ia kerina, maka dungna mis ia semacam monopoli. Bas kai pe monopoli, mirip kal bage kalak Jahudi. Maka kalak Jahudi enda cepat dipercaya, dikasih kepercayaan, tapi cepat meresahkan. Bage, da kam sidah mulai cepat berkembang, ya. Cepat berkembang, mis ngerban. Nindu peristiwa ia i Mesir. Ibaba Jusup ku Mesir. Mis nge Jusup kin pe mis nge jadi wakil perdana menteri. Maka mis banna taneh Gosen nina ndai, je kerina ia. Ia maju, enggo mbiar mis penduduk asli. Iya. Enda ka pe terjadi kang bas pembuangen pe gia ia ibuang ku je, mis kang ia erban, mis nge ia jadi memang cerdas kin. Ertanggung jawab ka. Ertanggung jawab ka. Buktina nindu Mordekai. Mis kang jadi pejabat, bage, i kuta kalak, bage. Jadi si teh ras-ras, si Haman da kam mbiar ia. Ia orang kepercayaan Ahasiweros, enda sanga si ndai raja. Mbiar ia ngenin perkembangan kalak Jahudi e. Maka tetapkenna nge ndigan ngkernepken kalak Jahudi. Keriken atena kalak Jahudi. Kebetulan si Ester, ia angkat raja jadi ndeharana me ka nge masalahna. Ia salah sada ndeharana, lang lit engkap ndeharana permaisuri, Wasti gelarna. Wasti enda kitik ukur raja banna. Ban kitik ukur raja banna, e kap gaya kalak Jahudi miskin beluh ia mengambil kesempatan pe, bas kai pe. Rupana lit ka, bage. Masuk mis Ester, mis nge ngena ate raja. Ras ah ndai nge dalan kepeken nelamatken kalak Jahudi. Bangsa Israel, ya. Em ia latar belakang bahanta enda. Jadi, i bas paksa enda, enda ipeseh Mordekai nge enda, isuratken Mordekai kerina enda, gelah jadi wari raya Purim nina. Iya. Gelah enda jadi wari raya peringet-ingeten, uga perjuangan Ester ras Mordekai enda nelamatken bangsana. Iya, jadi ikenang nama. Soalnya la sahun kalak Israel ikernepken. Ikernepken. Iya. E maka bagi temanta nginget ras ngergaken perjuangan, enda nge perjuangan. Oh, dalam rangka 17 Agustus ndai ka? Weh, so kita tanggal 10 seh 16 Agustus. Jadi nginget-nginget perjuangan Ester, Ester pe mbiar kang paksa si e. Ertoto kam kerina nina. Sabap adi salah-salah kowe mate kerina kita nina miki. Sabap memang sanga si ndai kam raja, mirip nge i bas pemahaman masyarakat ras dewa. Adina reh ndeharana ku kamarna, la dudurken raja tongkat ku darat, lo banci permaisuri ku bas. Adina masuk saja, ibunuhna naring. Adi la kai gelarna, la itunjuk. Oh, la atas izin. Oh, la atas izin, pasti kernepkenna. Maka Ester guna njumpai raja enda, ras nuriken isi pusuhna pe mbiar-mbiar. Oh, mbiar nge. Jadi nginget-nginget si e, bage ka e, mekin. Balik ka enda bagi Dibata pe rusur. Iya. Ingatlah, o bangsa Israel, ingatlah, aku marenda, aku marenda, nina Dibata lalap. Berarti kita emang, kade me adi manusia enda kesusuren pelupa. Lupa enggo isampati. Iya, iya, lupa lalap. Memang adina sidah kalak Jahudi enda, ia lit sada kebiasanna, gelah ula lupakenna sada-sada peristiwa, ibanna misalna, adina sieteh erbahan gelar sada ingan pe, pasti mengandung sejarah. Misalna da kam, Ebenezer nina, me bage. Waktu jumpa si Jakup ras Dibata, banna me sada ingan, gelarina gelah ula kita lupa ingan e. Oh, iya. Bage, adi enda wari raya banna me peringet-ingeten ari. Maka sanga wari raya enda nina, kerina ersurak-surak. Wari raya khusus meriah ma. Uwe, meriah-meriah erkiteken nginget-nginget perjuangan Ester ras Mordekai. Sabap labo nelamatken ia duana nge, tapi nelamatken sada bangsa. Sada bangsa. Sabap banci jadi kerikenna ia kerina ma bage kin. Uwe. Maka i bas paksa enda pe, ipindokenna nge enda kita kuakap pe nginget-nginget sejarah kemerdekaanta. Kemerdekaanta. Ya, tentu, ope ku kemerdekaanta pasti lebe si pemena secara kiniteken bahanta enda ngajuk kita nginget-nginget penampat Dibata e lebe mege. I bas momen-momen kai kin bas geluhta pernah Dibata erdahin. Nampati kita, ula kita lupa. Jenari maka si peduaken tentu hubungken ras menjelang HUT RI, Kira-kira ma labo kita lupa, maka labo marenda gratis kemerdekaan enda, ma bage nge terpaksa. Gelah si isi, misalna kam kita, enda ada kam man Mamre, ma bage kin. Ula kita lupa, enda peristiwa penyerangan Rusia ke Ukraina, enda sada hal ningetken man banta maka zaman gundari enda kal pe banci denga serang negara si deban kita. Lang sedekah enda enggo semacam mulai kalak lupa. Erkiteken kerina bangsa ada kam saling menghormati kedaulatan. Maka seolah-olah lanai mungkin lit penjajahan. Maka enggo kita tenang kerina. Kenca iserang Rusia Ukraina, enda ningetken man banta maka masih mungkin terjadi penjajahan. Adi Indonesia enda bagenda-bagenda saja ngelalap, labo lit kai pe si ban ngisisa. Bicara serang kalak kita, kai persiapenta, kai perlu lit. Mis kal murah e. Adi lit sada bangsa tutus atena nerang kita, enggo pasti sinasa lit. Ate-atena muatca. Jumata atena muatca. Ula-ula anakta pe keri ras ndeharanta ate-atena muatca. Tanehta gia. Oi, kerina buatna. Jadi, tentu da kam sebagai bangsa Indonesia si enggo merdeka, mustina me si inget maka labo marenda murah kemerdekaan enda ibuat. E kap makana enggo mamang kal ateta gundari enggo masalah agama je lalap kita, masalah agama je lalap. Gara-gara agama rubati, gara-gara agama rubati, begi. Enda ula kita kari silap banci nge enda lit si nggerakkenca darat nari, gelah kita enggo bodoh kerina, gelah enggo murah mecahsa. Cece pagi reh ia nerangsa. Adi sedekah enda antara negara perang dagang nge. Oh. Perang antara ekonomi-ekonomi, bersaing kerina. Enda ula kari kita isusupi dungna jadi perang saudara. Enda pe adina sinin bagi Donald Trump e, enggo gaya preman ma bage. Perang tarif, gaya preman. Ancamna kita, banna 35 persen tarifta. Reh ka kita ku ja, ula uge matua, ula uge matua nita, turun jadi 19. Tapi lit nge kerina konsekuensi kai pe bas turun e, kai kadatna, oke. La ka nggit sia naik kena ka, gaya preman, bali ras nggit ko nukur barangku e. Adi lang, kutebak ko nina, bage-bage man enda. Ngatakenca kedaulatenta lu diatena pe. Adi gertak nang kerina bangsa e, malah berdaulat akapna e. Tapi labo kuakap bangsa si deban si perlu kita wanti-wanti. Tapi bangsa sendiri pe harus kan kita wanti-wanti. Piga dage kalak bangsa Indonesia gia, darehna, tubuhna pe jenda, kesusuren bangsa Indonesia, tapi ia ka nge enda si njajah bangsana sendiri. Enggo sidah, enggo nyata, saling menindas. Lanai lit bagi Mordekai ras Ester enda si berjuang mati-matian untuk menjaga kedaulatan bangsa. Enda lang kita kang dehkenna korupsi triliuner. Iya, triliunan kerina buatina. E pe lo ia mela, oke. Dayakenna pulau-pulau e ate-atena ras si debanna. Jadi kuakap enda jadi persinget kang enda, adi memang kin keleng ateta bangsanta enda, kita lagi bangsa Indonesia enda si ngkelengi kita bage. Iya. Mon la lit keleng ate. Nasionalisme enda perlu kang imunculkan kembali, ria. Adi mengingat dong sanga kita sekolah SD, SMP, merenda mungkin. Hampir kerina nge anak-anak siswa hapalna lagu-lagu nasional. Iya. Kerina nge, Garuda Pancasila lah, Maju Tak Gentar lah. Bandung Lautan Api. Satu Nusa, Satu Bangsa. Adi anak sekundari, banci la tanam. Lanai kin sengaja kok lanai tanamken pe. Tanpa sisadari e, gelah murah mecahsa. PMPRI. Oh, pendidikan Pancasila na lit. Jadi enda kuakap bas PM Mamre, ajuken man banta mege. Mari siperdiateken, ntah lit soal diskusi sikap kena. Diskusi. Rikutken pengangkanndu, kai nge si erbanca maka Ester, Mordekai, nggit erjuang guna kalak Jahudi i Persia? Turikenlah. Keleng atena bangsana, ingin. Iya, keleng atena bangsana. Janah memang kin da kam e ka kehebatan kalak Jahudi sekaligus, kehebatanna sekaligus e kang dalanna maka rusur nembeh ate kalak. Ia memang kuat kal persaudaranna. Kalak Jahudi asa gundari kuat kal persaudaranna. Maka kalak Jahudi si pernah merna merap, erkiteken Nazi ndai senge ndai merap, asum bangsa ntah pe taneh kalak Jahudi enggo lanai lit. Antar negara pe, si Polandia, si Romania, si Austria, ja pe ia lit ngelap komunikasina. E maka bage enggo tercipta, iendesken kalak Inggris taneh Palestina man kalak Israel, mulih ia kerina, lit kin lalap komunikasina. Ia kuat kal persatuanna. Memang ajaran agamana, agama keluarga. Asa genduari. Jadi tentu kai maka Ester ras Mordekai i perantauan penting akapna erjuang guna bangsana, memang rehna bese kesadaran satu keluarga. Enda kalak Indonesia kita. Adi kalak asing reh, turis, mehamat kal nge kita. Tapi bangsanta sendiri rende-rende kebaktin i rumahna, misi sontarken. Bage. Nah, kam enggo kita enda tawa-tawai kalak di bage. Tanda-tanda enggo murah mecahsa. Em si harus jadi hati-hatilah kita deh. Nomor 2, i bas mengisi kemerdekanta, kai si ilakokenndu asum nggejapken pembebasan Tuhan man bangsanta, bage pe bas persoalan si mbelin si hadapi kita. Umpamana, malem pinakit, rasil mentasi masa krisis ekonomi, ndungi situasi sulit alu mehuli, rasil ndungi perbeben keluarga ras si debanna. Kai si lakokenndu tupung gejapkenndu si kerina? Adina kalak Israel ndai rayakenna Purim, ma bage. Tentu ia rayakenna sada perayaan, pasti nge setiap rayakenna lit nge tua-tua si nuriken uga nai maka enggo harus irayaken enda, bage. Tentu kita pe, ya, bali ka nge ras hari kemerdekaan enda, maka irayaken gia me, gelah ula ita lupa maka pernah merenda enda kita ijajah, bikin. Tentu kita pe musti kang siban sada peringeten karena pengarak-ngarak Dibata, asum kita pulah bas pinakit, asum kita bebas bas persoalan. Adi lang lupa kang kita kermis. Banci jadi sanga persoalan e, Tuhan, adi lewat kari aku bas persoalan e, robah aku ninta, oke. Janggo lewat lanai si inget. Tentu e me rencana kalak Israel maka tetap banna Purim, ya, bage. Adi enggo beres utang-utangku erkiteken judi online enda, Tuhan, lanai kuulihi judi online. Ningen ari. Enggo lewat. Enggo lewat, enggo galari bage. Enggo dayaken sanga taneh galarisa. Enggo dayaken orang tuanta. Jadi si ulihi ka bage, gelah giliran mama ras maminta ka erdaya taneh ka bage galari utangta. Jadi bage me. Bage-bage me kari lalu, bage mulih ari. Bahaya. Lai gunana dungna ia iselamatken, imerdekaken. Enda kuakap ngenca. Iya, si banci nih. Jadi bage me kuakap teman-teman Mamre, pembahasanta i bas minggu enda ikawitken ras hari ulang tahun RI, gelah si babai ka ku kegeluhenta, maka harus nge lit lalap siban cara nginget uga mere Dibata nampati kita. Harus inget adi lang, tentu la kita ngataken bujur. Bage pe i bas kemerdekaan negaranta. Enda me kuakap, teman-teman, mbera-mbera catatan enda lit gunana man banta kerina, janah ning kami arah Kaban Jahe enda, selamat erpea Mamre man bandu kerina. Mejuah-juah. Mejuah-juah.